And you saw it that it is for business, and yet some of you still have the guts to chat me up and start insulting and swearing for your family, saying you're doing that to me. See, whatever anybody is doing or saying, see, if anything happens to me, the Lord of Lemon wey una dey support, na him go use him head carry am. He would use his head to carry it. So you all should be careful. I don't even waste time. So if I see your message, if you talk anyhow, I block you, except you're chatting me up for business. If you're chatting me up for business, it's fine, no problem. But if it's not for business, please, please do not take my number. Secondly, this is to Lemon. See, you see what you're doing with my family? I just sit down dey laugh. I just decided not to say anything since because I've been busy with my work. The same work that you're saying I received 20,000 naira from has been the one helping me. I actually told my brother, the eldest, not to come. But he decided to come because my sister, the Atenu, was pushing him to come, and he came. I really didn't ask anybody to come and fight for me because I've not even seen them for the past how many weeks or months sef. Because my auntie and I have not been in good terms ever since all these things happened. We've not been talking. But now she has been the backbiter. She has been coming to you. Shebi, you guys were friends. You guys were friends. So why all of a sudden now she's trying to be Na wow, my people o. This Lemon and the wife matter, e no gree finish for social media. The woman, the way I dey look am o, she don move on o. She no wan marry again o. This one wey she dey say, e just like how e take dey live so. Say e no dey regret anything. E no go fit marry man wey dey insult e family anyhow because e get small money. Lemon, my brother, if you no see you advice, wey I go advise you. You dey overreact for things. The way wey you take dey do, the way wey you take dey do is too much. You no need to dey insult your wife family because you started it before the wife come begin dey insult your family too. And you start am. But when they insult your family, pain you. I say they pain the girl too, abi you no know? Me no fit marry man wey dey insult my family. Even though you get money, to hell with your money o. Insult me, na me with you dey quarrel. But my family, no. And you come still open your mouth dey say, the auntie, the big auntie no call you till now. How she go call you? Person wey you insult anyhow for social media, insult the woman. Insult the woman. This is the woman no dey see all the video wey you dey do. She go come carry phone. Hey, if na my own mama, you go tell me say, if you wan go back to Rame, you dey there. Make sure say you just dey there. No only you wan dey do the marriage there. No call us put. Because who go tolerate that nonsense? So all of una dey blame the girl, say she no wan marry, she no wan stay husband, she no wan do this. Na Lemon na him worsen everything. Una remember when your uncle come? Your uncle wan settle matter. He say, okay, for their place, e suppose make the girl kneel down. Kneel down. Na so they dey do am for their place. E never quick, quick, your uncle talk am finish. Lemon just chat. Ah, no, e no go. He say no go kneel down. Mary no go kneel down. You for let am first kneel down. Make we see whether she go really kneel down. No, impatient. Impatient no let Lemon wait. Eh? Lemon, your own dey your body. I no lie you. Your own dey your body. You understand, my people? Your wise one. Me no know the kind friend wey you be. Advice you, you know, say all of una, eh? I never see anyone wey even talk go Lemon side say, ah, the way you say dey insult the girl family no good. E no good. No one even dey talk. All of una just dey blame the girl. No one even dey talk about that part. Say, I know say when the girl go see, yes, e no do am well. But no one dey talk go that side say, ah, Lemon, even his brother, Alex, wey me no see expect. No, just dey do like mumu. At least, you go na go still advise am say, I no dey insult the girl family. The girl family no get wetin e do you. No, no one dey even talk go there at all. All of una just dey blame the girl for everything. E dey very bad, my people. So make una help me share this video. I will put the video now wey the woman take talk. Make una see wetin Mary talk. She makes sense small. You. Good morning. This is a video to everybody that has actually been insulting me and chatting me up privately because my number is on Facebook, saying all sort of things. First of all, I would like to say that my number is not on Facebook for anybody to chat me up and tell me anything concerning Lemon. I posted it there for you guys to see that it is my business line. And you saw it that it is for business, and yet some of you still have the guts to chat me up and start insulting and swearing for your family, saying you're doing that to me. See, whatever anybody is doing or saying, see, if anything happens to me, the Lord of Lemon wey una dey support, na him go use him head carry am. He would use his head to carry it. So you all should be careful. I don't even waste time. So if I see your message, if you talk anyhow, I'll block you, except you're chatting me up for business. If you're chatting me up for business, it's fine, no problem. But if it's not for business, please, please do not take my number. Secondly, this is to Lemon. See, you see what you're doing with my family? I just sit down dey laugh. I just decided not to say anything since because I've been busy with my work. The same work that you're saying I received 20,000 naira from has been the one helping me. I actually told my brother, the eldest, not to come. But he decided to come because my sister, the Atenu, was pushing him to come, and he came. I really didn't ask anybody to come and fight for me because I've not even seen them for the past how many weeks or months sef. Because my auntie and I have not been in good terms ever since all these things happened. We've not been talking. But now she has been the backbiter. She has been coming to you. Shebi you guys were friends. You guys were friends. So why all of a sudden now she's trying to be on my side? Me and she no dey talk. So all this one wey she dey do no concern me. But the main problem I have is your brother Alex beating my brother. Why would he beat my brother? He doesn't have any rights whatsoever to lay his hands on my elder brother. And which is why my other brother came yesterday. And some of you have the stupid mouth. You're using your hand, you're using your, like, why would you come to me and you're telling me I'm from a tout family, I'm from the sea? Whatever somebody do to someone, that's the only thing that brings all this reaction. I'm the wife, I'm supposed to settle everything. I'm this, I'm supposed to do this. I'm the sister of these people, I'm supposed to talk to them. I dey talk to this one, this one no dey hear me. I dey talk to that one, that one no dey hear me. Wetin I wan do? I'm too busy to, like, carry anybody on my head right now. I don't even have that strength at all. I don't, because all these things that are going on is really, really getting to me. I don't have the strength for all these things. I get works wey I dey do. It should be the least of my worries right now. I believe the next thing I should just wait and get to court. I don't see why all these things have been happening, and I'm trying to pretend like I'm not seeing anything, but I just had to. I just had to come and talk. If you're my brother and my sister, if you're watching this, stop it. Stop it. I did not send anybody to go and fight for me. The only person I can talk to is the one that came yesterday. The one that came to fight you is the only one I can talk to. But you see, apart from him, I don't talk to anybody in the family. I didn't send anybody to fight for me. Stop dragging them. Stop dragging my family.